Nu wa hpunau ni yawng a ntsa, mauhpa chyeju hpring tsup nga nna, awng dang ai sali wunli hkam la lu malit ga law. Dai hpawt gaw, shakut ai hte maren ngu ai ga baw hte n-gun atsam woi la na nngai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Npawt la da ai chyum ga hpe hti na re. 1 Korinhtu daw kaba 3, daw kaji 7, 8. Shing rai, hkai da ai wa gaw hpa n rai nga ai. Ntsin jaw ai wa mung hpa n rai nga ai. Tu shangun ai Karai Kasang chyu sha shabyin ya lu ai. Dai hta kaga hkai da ai wa hte ntsin jaw ai wa gaw langai sha rai nga ma ai. Rai timung, tinang a shakut sharang ai hte maren, langai hte langai gaw tinang a shabrai lu la na mara ai. Nga la sai mungga gaw anhte hkum ngau shagu hpe ga shaga nga u ga. Namsi namsaw hpe rai rai, akyu rawng ai baw hkai n mai lama ma hpe hkai shatut, hkai sharing ai shaloi, hkai ai wa grau ahkyak ai i, hkai da ai hpe hka jaw ai ni grau ahkyak ai i, gara grau ahkyak a ta? Karai Kasang a mungga hta tsun ai, hkai da ai wa gaw hpa n rai nga ai, ntsin jaw ai wa mung hpa n rai nga ai, tu shangun ai Karai Kasang chyu sha shabyin ya lu ai, nga ai. Lachyum gaw tu shangun ai, ring shangun ai, byin tai awng dang shangun ai gaw, Karai Kasang chyu sha re lam hpe tsun shaleng da nga ai. Matut nna daw kaji 8 hta tsun ai mung, hkai da ai wa hte ntsin jaw ai wa gaw langai sha rai nga ma ai, nga ai. Lachyum gaw tu wa na, byin tai awng dang wa na lam kaw e, amu langai sha hpe jawm galaw nga ai, ngu ai lachyum rai nga ai. Teng ai, anhte nan mung, kalang lang gaw hkai ai amu hpe mung, ntsin jaw ai amu hpe mung, amu lahkawng yan hpe tinang langai hkrai galaw ai aten ni mung nga ga ai, n rai ni? Galaw ga yu na saga ai. Karai Kasang a awng sharawng ai magam amu, sasana amu ni hta rai timung, gat hkai ai amu hta shakut shaja ap nawng ai masha nga ai zawn, akyu hpyi karum ai, alu ja gumhpraw hte karum shanglawm ai, ntsin jaw ai amu hta shakut shaja ap nawng nga ai ni mung nga nga na ga ai. Anhte langai hte langai gaw tinang ang ai shara, ang ai lit hta kang kang ka ka shakut shaja na sha lam madung re. Hpa majaw nga yang, mungga hta tsun ai, tinang a shakut sharang ai hte maren langai hte langai gaw tinang a shabrai lu la na mara ai, nga nna tsun da nga ai. Ang ai shara hta tinang a kangka shakut shaja ai hte maren, akyu hkam la lu na, shabrai lu la na, nga ai re. Dinghku a magam bungli hta mi rai rai, kanbau magam bungli hta mi rai rai, wuhpung wuhpawng a magam bungli ni hta mi rai yang rai, shabri shabrai sha ai magam bungli ni hta mi rai rai, dinghta masha ni a mawp ai lai kyang ni hpe kasi n yu ai sha, kangka sadi dung amu shakut ai hte, langai hte langai gaw tinang a shakut sharang ai a shabrai lu la na ga sadi rai nga ai, n rai ni? Dai shabrai gaw Karai Kasang e jaw shagrau ai shabrai re. Yaku gaw katsa Laban e mawp sha maw sha hkrum ai rai tim, shi a shakut sharang ai hta, Karai Kasang gaw Yaku hpe sagu bainam, dusat yam nga sutgan law law hte, tinang a buga de bai du wa lu hkra, shalaw jahtam shabrai htang ya ai hpe hkam la lu nga ai. Dai lam anhte yawng chye chyalu rai nga ga ai. Bungli madu ni rai timung, shabri shabrai sha ai masha ni rai timung, tinang ang ai shara hta, Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai myit hte, kang kang ka ka shakut sharang ai ni tai nna, shakut ai hte maren Karai Kasang a mungga ga sadi sakse mu lu ai ni tai nga ga, ngu nna mungga hte n-gun atsam woi la nngai. Madat na la nga ai yawng a ntsa chyeju hpring nga u ga law. Nang gaw tut rin ai Karai wa, nye a prat hpe chye na ya ai matu, na lata hte ngai rai ting ma.